أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja óilde bicibbar, 4 tarík Septembor 2025. Bout din baade kissú hotá fúni baade kissú hotá hoitó mone hoór. Kiyólla Ruáingga forod hísafe hár ekzonor hók asé Ruáingga koumor lá awaz doonnan, ham gorónnan. Toi entú kissú golot dahá zar hísafe, nosiyot hísafe manilé mano, ar ende húciyar hísafe manilé mano, zikká buzoriya. Mogor añára hár woktór mazé lamba thaimor social mediar mazé astoriyot maincé awazoré siní. Hár woktór mazé hókolla awaz tullí de baade behókolla awaz tullí de endilla nái, endilla no tulíyo Allaye tuláiye no ba. Hár woktór mazé zibá ók, hókkan dahá di, hókkan goijjí, hókkan hoiyí. Yiánor mazé asé dé. Yiántu hókkan kilip, hókkan kilip ekkán 4 minit 14 sekend ne 4 sekend endilla ya. Aró endilla endilla hókkan. Manúic ó sinir, sinileyó siná diya no zar, nam hoó no zar. Tar muttú hoó foredde óile nam ó hoó zaibou. Kiyá Ruáingga koum ehón honó bekuf nái agor dóil. Ruáingga koum agor dóil honó bekuf nái, Ruáingga koume astoriyot maincé hók edde batiloré forók ó gorí fare, sóiyi horé golot horé, honnúa sóiyi honnúa golot, iín ó beggún zani fare. Hétolla social mediar mazé aiyóre misáre hók banai, hókoré misá banaiyóre tulódde óile yiáne ham no óibo. Zeén niki buzíbolla buli hoó zar, ar usol ókkole doilla bodoilla ham goijjé buli hoóiyoré doilla bodoilla tulér, mogor iínoré koume biccác no goré, biccác no za. Kiyá? Hítara hín dúka diyan koume zane. Toi yá yó bái ain ARSA tonzim hoódde íba uggúa endilla hók, endilla sóiyi, sóiyi íbaré tuáñra golot no goijjó. Híbaré ARSA dóilla gorí no felaiyó. ARSA hoóde íba yó ek thaimor mazé añára deikkí, maincé beca beci ódde koume soport goijjó, koume fosón goittó, koume beca beci modot ó goittó. Ódde zaga ba zagar mazé manúic ókkol banai accíl. Lasor mazé, ARSA mazé kissú ham gorónor zoriya ARSA hoóde íba aijja sáf gorí foóñsi bura fori giyói. Tuáñra yó ziíne gorór ARSA hoóde íbaré bura foijja tonzimor dóilla no goijjó. Ziín ARSA ola ókkole goijjé, endilla ham tuáñra no goijjó. Yá endilla ham tuáñra goródde dahá zadde, no goríballa buli húciyari diya zadde. Zibá uggúa Háfes Umor buli hoóiyoré tuáñra tuhumot lagór, koumot tiañ loi fanná foijjé en hoór. Koumot tiañ loi fanná foijjé en hoór, tonzimot tiañ loi fanná foijjé en hoór. Koumot tiañ loi fanná foijjé hoitó buli yían ekkán báfiyoré hímkin luwa zaito falla. Mogor tonzimot tiañ loi fanná foijjé hoódde yían luwa no zar. Kiyá? Tonzim ibá boinné hoóñtte, banaiyé hoóñtte, beggúne zane tonzim ibá hoóñtte boinné de yían. Ar Háfes Umor hoódde íba hoddúr elómdar de, hoddúr kabil de, yían becar hom zana asé de ér bútore. Ibáye ki mehénnot gín goijjé de eri. Toi ar kissú kissú ham ókkol dahá zar báiyain ókkol. Tuáñra ziíne gorór, Ze honókkan ham Allar waste no dóile tonzim ibá etoddin foijjonto Allar waste asé de tolla. Allaye tonzim ibáre beca beci hefazot goijjé. Allaye tonzim ibáre beca beci kamiyab goijjé. Ze tor mazé Allar waste no óibo, mon mani ham solibo, Allar hókum, nobir torika mozin ham no solibo, e tor mazé tonzim ibá aste aste hótom ói zaibói. Báiyain ókkol, onora ziín goittó sóor, onora tonzim ibáre hótom goríbolla ze rasta uwá ektiyar gorór, rasta ibár zoriya tonzim ibá hótom ói zaibói. Yíanolla aros gorír, tonzim ibá fura Ruáingga koume mehénnot gorí, fura Ruáingga koume sóbut goríyoré, cótkara 99 zon maincé tonzim ibáre sóbut goijjé. Tuáñra cótkara 99 zon maincór kucícoré, mehénnotoré bái no diyó. Aijja Amir sáb ziyólot foijjé de houwán dinor, houwán dinor bútore fura tonzimor hálot bodoli zargói, bodoli félor. Báiyain ókkol, héndilla no goró, hamoré goró. Héndilla no, ittifakor sáte, sollukor sáte, ar uggwáre hóraf banaiyóre nize gom óito sódde óile honódin gom ói no faribá. Ar zonottú gom hoó foribó. Tuáñr mehénnote tuáñre hoibó de gom bóli, tuáñr hame tuáñre hoibó de gom bóli. Ar zonottú añáre gom hoó, en hoó no foribó. Boóut dilla dekír, nizam mari táikki, awaz no kúlir. Kiyá añáráttu hoilé hókkan hoó foré. Hókkan hoó foré hísabe namati tór behétor. Mogor ehón tuáñra ziín awaz ókkol neelabor, awaz ókkol neelai dór. Bídiyo banadde ibáre yó sini, hotá hoódde iínoré yó sini. Tuáñrattú sábut dolil asé né? Hotá hoódde iínor sábut edde dolil asé né? Mogor tuáñra golot diyan, tuáñra ki gorót diyan, ki nogorót diyan, iínor sábut dolil añáráttu asé. Añáráttu sábut dolil asé hísabe añára nizam mari roiyí dé. Mogor aijja mojburan hoó forer kiyá, tuáñra hoddor baáre zoor goijjé de tolla, beniyomor baáre zoor goijjé de tolla hoó forer de. Buzí aibó, gom ói zaibó goi. En hoóiyoré nizam mari asé de manúic bicí asé. Mogor tuáñra zetó looribá, zetó matibá, héto awaz bec neelibó. Aijja uggúa maincé juab de de, hailla duwa duzone dibó. Yá baade aró boóut zone dibó. Ziín Malaysiar cúra buli hoór, cúrar mazé ere manúic, furan manúic asé né? Cúrar mazé furan manúic ziín Amir sáb bait óiye, éilla manúic asé né? Éilla de manúic lof fa no zar. Arkanor zominor mazé accíl de hér bútore, Bangladecór zominor mazé accíl de hér bútore, hálot ókkol lof fa de no zar, báiyain ókkol. Allaré saiyóre báiyain. Allaré saiyóre, Allar ikká ruju óiyoré, añára gorí din golot falla, iínor zoriya golotor falla, iínor zoriya luksani aibó falla, yiánoré buzíyoré, toba goríyoré, ódode sóiyi mazé mehénnot goró, koume ódode, aijjó koume no zane, túra gorí kissú hom maincé zane de. Hom maincé dó furafuri no zane. Aijjó thaim asé. Aijjó thaim asé de thaim yíanoré tuáñra thaimoré kodor goró. Thaimoré kodor goríyoré añára nizoré nize báfi saiyóre ar zonottú ká daháriya foittó. Nizoré nize báfi saiyóre añára gorídde ki? Ódde ki? Endila hoór kiyá maincé? Tuáñra ekkán neela báfa de, ar dátu asé de ítara ki, hítara uore izam dile ítara ki nizam mari táibo né? Tara ei juab dibo hínor. Toi hétolla Tanatani no goitté, tanatani no óite, onora Allar ikká ruju ó báiyain. Allar ikká ruju óire ham goró diyan, omá ham gorát táko, mehénot gorát táko. Yíanor mazé Allah subhanahu wa taalaye yíanor mazé kamiyab goríbo, Allah yíanor mazé sát dibo, yíanor mazé borhot óibo. Aró bout kissú hotá hoibar asé, mogor hotá añára nohoir. Nohoir de añára koumor bútore fitina goríballa nosair, bolke fitinare hótom goríballa sair de. Mogor onora ziín fitina goríballa rasta kúli dór, rasta ibá tuáñra kúlodde hásá, rasta ibá ek moto boni zaibo, yían kiyá rakíyo? Fitinar rasta kúlodde hásá, fitinar rasta ek moto boni zaiboi. Ettór mazé honímikká tíaibálla zaga nofaiyúm, zaga nofaibóu, zaga nofaibá. Ducmonoré kalla mouka dór, ducmonoré kalla rasta dór, iín bata foredde, ducmon ókkole tátta mozak gorér iínor zoriya. Tátta mozak goríballa mouka ká gorí dór. Étalla báiyain ól, Háfes Umor hoddé íba hoddúr kabel de, ki mehénnot goré de. Aijja social media fura political team. Uggúa ne manúic hóraf tuáñrar nozoror mazé. Fura team ore tuáñra tíya gorá raikkó. Eré aró manúic uggúare neelai diyóre hotá hoó bodde, hoóde itará, hoóde itará gorédde ín notulér. ARSA zibá Twitter account asé, ibá ma notulédde ín ki aijja néki? Híba loiyóre notuliyóre íba zagar mazé ar hodún banaiyóre ham gorédde ín bout lamba thaimor. Ín beggúne zano. Zani baade fitina kiyólla gorór? Social mediar mazé aiyóre etodilla hotá hoón behétor noó. Afosor mazé nobuzédde né, buzábuzi goró boóiyoré. Manúic difaraiyóre keén óiye dé nóoiye dé soó. Mogor social mediar mazé aiyóre itaré boycott goríba, uitaré eén goríba, itaré ilzam lagaibá, ite hóraf hoibá, uite zimmadari tuar hoibá. Amir sáfor zaga yían honíkiye loi nofaríbou. Amir sáf duniyattú gilíyo yían zaga honíkiye loi nofaríbou, illa naibal amir zibá moidanor mazé, fílor mazé asé, híbaye loi faribóu de. Malaysiattú tái Amir sáfor zaga harár hoódde yían luwa zade hotá né báiye. Héndilla de honímikká lof fa nozar. Aijjó Amir sáf duniyar mazé asé. Híba duniyat notáito, mosibotot asé diri, mosibotottú Allaye hom thaimor bútore Allaye uddár goríbou. Dua goró báiyain, Allaye híbar uddár goró fán. Ze Ruáingga koum, hímmot sára koumoré hímmot diyé, maradde mora cíkaiyé, nizor beri fuain nosáiyoré, nizor maar mora bun nosáiyoré, Arkanor zominolla mehénnot gorér. Ze báiye ARSAr nam diyé, aijja híinoré tuáñra ARSAr zimmadar boniyoré, ARSAr zimmadar nizor ARSA buli hoóiyoré etek goródde yían cúndor ónne báiyain. Hítara de aijja en nohofalla ARSA ibá añár en nohofalla. Fura Ruáingga koumor hók amanot en hoiyé de falla Amir sáfe. Mogor tuáñra ziíne gorór, ARSA nize baze kini loiyó fán gorí, nize baze banaiyó fán gorí. Noóile tuáñra social mediar mazé aiyóre hoói do, ARSA ibá honíkar hók noó, ibá añárar hók en hoó. En nogoijjó. Sóiyi mazé aiyóre sóiyi ham goró. Allaye tuáñrare hédayet gorouk. Aijjó dua gorír, Allaye tuáñrare hédayet goríbolla, sóiyi gán buzíyoré ham goríbolla, sóiyi mutabek ze manúic gúnoré tuáñra guñça ARSA boinná lóti mehénnot goijjé de éilla manúic ókkolóre tuáñra ziín ek kinare rakí diyó. Ziínottú ham yíanor tojuruba asé, mehénnot goijjé manúic íinoré tuáñra ódode mila zulaiyóre báiyain ókkol ham goró. Yíanor mazé fura koumor faida óibo, tuáñraró faida óibo. Noiya manúic diyóre ham gorí nofaré. Noiya furan maincór bútore noiya e házon gola di diye ham cíka de. Mogor tuáñra uggúa zibá ek moto furan gún beggún neela feli noiya hodún ed gorí ítara hamor na aga buzíbo, na guijja buzíbo. Na aga lof faibo, na guijja lof faibo. Acá gorí eddúr óile buzí faijjó buli. Hotá hoibár bicí asé, mogor nohoóir, tuáñrare aijjó báiyain, bái hísafe tuáñrare aijjó hoóir, tuáñra ziín golot ókkol social mediar mazé aiyóre gorór, golot ibáre bon goró. Assalamu alaikum wa rahmatullah.